Mmatumbamu, mmagalimotomu, mmisewumu mukudutsa chani? Mwabisidwa chani? Simukanalakwitsa kufika amene anthu akukhumudwira lero. Mukadamva, ndikuwuzani, simukana, ndipo Amalawi akanamva kukoma, koma munatseka makutu. Lero ndizikumatuluka, zikamatuluka anthu akamane kuti komatu Saunders Jumah anayankhula. Lero mukudana nani kuti akhanga tiyo tafuna kuti katani, iye afuna mpando. Ayi, mukudziwa inuyo akuluakulu kuti ine silikufuna mpando. Ndikanafuna mpando ndikanangobwera kudzana ndipatseni ntchito, koma ife timakomedwa ndi ntchito tikugwira mmafamu kunoko, kwathandiza azungu mafamu kuyendetsa matrakitali. Pachifukwa ichi tikuyankhula mokhumudwa, chifukwa lero dziko la Malawi lachita manyazi kumva kuti boma la thunthu lathamangitsa amene oyimira bomawo, maambasada, kwathamangitsa, pitani. Tamva madzulo omwe ano kuti ndege yafika, agalu atiuza yafika ku Lilongwe, kubwera akuluakulu okuba. Ndiye lero mukuyankhula mwa misala kuti amene wasiya athu. Ah, yeah. Amalawi, tiye tidzika ndale zikayapo, tiziyang'ana umunthu. Lero kuti titonse DPP kuti awana a DPP nchifukwa akuba, tikulakwa. Mwasungira chaka chathunthu. Ngati mukudziwa kuti amene wawo anali a DPP, analipa, mmasungiranji pamene posatotsadzala? Mwalephera inuyo atonse, mwalephera apapa, chifukwa akukuuzani, anakuuzani kuti chotsani ziminga izi, chotsani zinkhanira izi, zikuononga msaka nthawi imene mukuwasunga kuonongera onongerabe, chotsani. Tidanena udali muvi wachilungamo, simunafune kumva chifukwa mmati muli ndi nzeru. Ndi ululere nayankhulapo ndi nduna ina kuti zoona mukuchotsa munthu ku Zimbabwe amene ku Zimbabwe akuchita zoyipa, abwere mu Pretoria adzabwereze zomwezo, chifukwa chani? Nauzidwa kuti ayi, tikuyang'ana amene akudziwa ntchito. Ndiye lero muvi wa namba 14 ukubwera ndi mawu omwewo. Tiyambe mivi yathu motere, uyankha muvi wa namba 14. Mutu wathu wa muvi wa lero, mutu wake ukulu ukuti anthu kapena maiko amene amafuna kuti dziko likanabwerera kukale kuchikale, amenewo ndi anthu mbuli, amenewo ndi anthu oti safuna kuphunzira zatsopano. Dziko la Malawi ndi dziko lapansi lino, mmene tidabadwira ena afe buledi anali 1 kwacha, lero ali 600 kati 800, kusonyeza kuti moyo kusintha, sudzabwereranso kumbuyo. Palibe kuti dzayembekeze kuti mtengo wa zinthu udzatsika, koma ifeyo angati nzika tidziganiza kuti tikwera bwanji nafenso, mmene mitengo ya zinthu ikuzikwera, ifenso tikwere bwanji, poganiza kuchita kupanga ndalama, kugwira zintchito, kukonza ma network amabizinesi. Tsono anthu ena akufuna kubwezera dziko la Malawi kumbuyo, umenewo ndi umbuli. Mutu wa nkhani umenewo. Ndiye lero tikuyamba mivi yathu motere. Muvi woyambirira ukubwera motere: takhumudwa ife amuvi wa chilungamo, nthawi ya multiparty, nthawi ya democracy, kuona nzika ya Malawi itamangidwa dzingwe, nkumva kuti yasungidwa nyumba ya polisi kani nyumba selo ya polisi ya boma masiku 10, kufika poti dzingwe zija ngati linia uja kulowa mthupi, koti munthuyo akhoza kudulidwa miyendo kani manja, chifukwa chonena kuti akuti anaba mabotolo a mbala. Bambo Kainja, ndiyankhule nanu. Polisi ya Malawi idachoka pa Malawi Police Force kubwera pa Malawi Police Service. Munjira ina polisi ndi service, kupereka chithandizo wakuba ndi woberedwa, onsewo asamalike. Khoti ndi imene ikapereke chigamulo kapena chilango, osati inu apolisi. Tidatseka zimenezo 1994. Ndiye mutu wankhani kuti dziko limene limafuna kubwerera kumbuyo limene lisidzatukuka. Zimene polisi ya Malawi ikuchita funa kutibweretsera kumbuyo kunyakula, zinapita zimene 1994. Musatipangitse kuti tipite tikachite mademo kwauza amuluzi kuti dzukani ku BCA, bweraninso mutathandize. Ayi, mkuluju anapuma, adzipumabe, ntchito anagwira. Koma apa pokha polisi mukuchita nkhanza, muchepetse, musiye. Malamulo akuti. Wina aliyense pa nthawi ya democracy ino, kaya waphanzache, kaya wamangiro bwanji, mmasiku kaya wachita zolakwa chani, maawa 48, masiku 2 asanathe, apezeka kukalowa mkhoti. Khoti lidziwe kuti lili ndi munthu kuselo yakuti ali mulandu wakuti wakuti, ngati nkoyenera kumpatsa belo timpatse, kapena ayingosungabe konko asungidwebe. Koma akudziwa inu apolisi mulibe nthawi, mulibe lamulo loti musunge munthu masiku 10 osadziwa munthu, ndipo mwamulola munthu kupangidwa mzingwe zake masiku 10. Mukumtenga munthu ngati galu kapena chani? Nthawi imeneyi inapita ku chipani chimodzi, nthawi ino ndi yazipani zambiri. Tili okhumudwa kuti Amalawi ena akunzunzika lero nthawi ya chipani chimodzi pamene tili democracy. Apa pokhapa tipempha President kuti mupayang'ane ndipo muyilowere nkhani, chifukwa izi zikutikumbutsa zithunzi zoyipa kumbuyoko. Muvu wachiwiri, mapolisi amene akhudzidwa afufuzidwe kuti amve kuti oberedwa mnoka mabotoloyu ndi apolisi awa panasinthina ndi chani. Fa dziko la Malawi lero amene ali ndalama ndiye bwana, amene ali ndalama ndiye lamulo. Tsono munthu wokabala akhoza kuwapatsa apolisi apandirane ndalama kuti uyu aoneke ngati chinthu chopanda ntchito, lero adulidwe miyendo yache, manja ache chifukwa cha ndalama. Ndalama isatisinthe umunthu wathu ayi. Muvi namba wachitatu, tipemphe a President kuti pepani, tipitirizabe kupempha chifukwa boma ndi inuyo zaka 5. Kuyankhula umayankhula bambo anga ena, bambo Nsoya, boma ndi inu zaka 5, palibe wina asatakulandeni. Chilichonse mechidzirakwitsa tidzikuwuzanibe, kaya kubwera mademo mudzimva ndinu. Ndipo pano timafuna tiyankho za mademuzo. Musalole kuti apolisi adzipita umakachita utsi. Nthawi ina apita mudzikayankhula nawo nokha. Anthu amachita dala afuna kudziwa kuti kodi President akumva kapena iyayi. Pitani nokha mukayankha kuti ndamva madandaulo anu, ndikwamva, koma izi nzimene zidachitika pamene zikuchitika ndizi. Osatumiza apolisi, fa apolisi akugwira ntchito koma akuwonongerani mbiri yanu ya ndale. Ndiye tikufunsa a President mutumize ma inspector anu achinsinsi akafufuze ma inspector anzawo ku polisi, ku usilikali, kumasifa mboma, mogwira ntchito mboma, aziphunzitsi, madokotala, manesi, pakhale ma inspector owayang'ana, chifukwa kukhumudwa kumene wa Malawi akhumudwa kumene kukutchedwa kuti pa ground sipali boko. Mawu amene mwatsate ndipo musaderere ndi amene akuchitika. Agalu athu amva mawu oti pa ground sipali boko, ndipo musanamizidwe akuwuzeni anyamata anu awa kunena kuti ayi, ndi a DPP akuchita ndi makadeti. Iyayi, ambiri amene aonera pa ground sipali boko, ambiri ndi a Malawi Congress Party, ambiri ndi a UTM. Zipani zinazo zilibe mphamvu koma ziwirizi, ndipo masapota zake ndi amene akuti pa ground sipali boko. Zoona ndithu, chifukwa moyo wavuta. Ndiye tikuwuzeni chimene chavutitsa malamulo, tikuwuzani kunoko. Ndiye mukhazikitse ma inspector akafufuze ma inspector anzawo, adzakuwuzeni a President kuti pa ground pali bwanji. Zambiri zikuchitika dala chifukwa ambiri atopa ndi zimene mwachita chaka chimodzi. Apolisi akuchita dala cholinga mkwiyo wa Malawi ubwere pa inu atsogoleri a dziko la aboma tonse. Ndikuwuzani inetu wamuva chilungamo, agalu akutani kodi? Akuyenda pakona paliponse, ndiye nkhale m'mabafa akumafika. Alipo ena omayankhula okha akusamba, azimayi ndi azibambo kuyankhula okha akusamba, kwamva kuzimene akuyankhula zakezo kudandaula kuti koma ndiye moyo wavuta m'Malawi. Ndiye mutumize ma inspector akuwuzeni malipoti kuti mudzione kuti dziko likutenthedwa anthu akutenthedwa bwanji, anthu akumva kuwawa bwanji, nanga tikulakwa pati. Muvi number 4, iyi ndikufuna muimvetsetse chifukwa ikhudza moyo kapena tili mtima wa Malawi. Nkhani ndi a NOCMA, koma sindiyankhula ndi a President, ndiyankhula ndi a Minister bambo Kambala. Bambo Kambala, mundimvetsetse lero ndipo ndikanakonda mundiyankhe, mundiyankhe ine Commander in Chief. Mwezi wa Novemba chaka chatha inu munayima kuluza dziko la Malawi kuti nkhani ya ku NOCMA ndiyoti muyilongosola bwino ndipo mufuna kuti zonse zilongosoke ku NOCMA. Kuyambira Novemba ya mpaka lero kulibe chimene chachitika. M'malo mwake tikumva kuti kuli mpungwepungwe pakati pa MERA ndi NOCMA. Inuyo munayankhula Novemba kuuza Malawi kuti ayembekezere kusintha kwa zinthu. Lero kusintha usiku kuoneka. M'malo mwake tikumva kuti lero. NOCMA, kampani ya boma, ili ndi mphamvu zoyuza MERA kuti zimene takonza ife nzomwezo. Ndiye ndifuna ndifunseni, bambo Kambala, kuti kodi kampani ya boma iyi amene akonza ma process a ma tender ndi angati? Chifukwa munayankhula kuti mwachotsako, mwachita suspend ogwira ntchito kumene kuja 9 akuluakulu, kuphatikiza bwana wawo wa Maibuluma munamchotsa. Funso likuti amene akukonza ali management ya NOCMA lero ndi ndani, amene wapanga process ya ma tender, process ya ma contract iyo kuti adzitsutsana ndi a MERA, wakonza ndani? Chifukwa pakali pano kuli Buluma yekha, munthu wamkazi. 9 simunachilembe ntchito anyuwani, kapena a suspension ake simunabwezere. Tsopano NOCMA ndiye iti pamenepa? Ndifuna ndiyankhule ndinu a minister kuti ngati anthu akuti pa ground sipalipo, mudziona kuti ntchito zanu izi, mabodza anu mumachita apa, ndi amene akupangitsa kuti Amalawi akhumudwe nawo, chifukwa inomwe mukuuza dziko kuti tichotsa anthu awa chifukwa tikuwaganiza kuti anachita zoyipa. Ndiye kukubwera wina, ndipo a president anayankhula kuti ndi mkazi yemweyo Buluma achoke. Mpaka lero chaka go Buluma alipompo. President wa dziko la Malawi ndi Chakweratu. Mawu ake ndi lamulo, mawu ake ndiye mphamvu, koma mawu amene anadzaphonyetsedwa lero Buluma ali pa mpandobe. Ndiye tifuna tidziwe kuti NOCMA iyi ndi Bulumayo kapena imakhala management? Nanga ngati management kulibe, ndiye kuti management ndi mayi Buluma okha athu. Mukudzivulatu zovala, Akambala, inu ndi boma lanu mukudzivula, chifukwa Mmalawi lero si galu, si chitsiru, si mbuli. Lero lilero umbuli si chifukwa chakukakhala ma certificate ku school ya or ma degree. Enlightenment, kuzindikira. Ndiye Mmalawi lero wakukhombwe, wakuchabavi ndi wozindikira, amadziwa kuti akutinamizapo, akutinamizapo. Tidayankhula pano ife kuti Lake Oil ili pa bankrupt ku Zambia, mu dziko la Tanzania. Awidandaula anu akewo, lero mukuti muyipatse tender inuyo. Tidayankhula pano, maona kuti kodi mumakonza chinthu choti galimoto sinongeke, matayala ali ngwiro, mabreki ali ngwiro, mukuti tikukakonzetsa, mukakonzetsa chani? You don't fix what is not broken. Pamene paja paonetseratu kuti inuyo atonse mwalowa corruption yoyipa. Muvomereze, ife timakukondani chifukwa tikukuwuzani. Amene achita chete awo akukukonzerani chiwembu. DPP ikupangirani chiwembu choopsa choti akadzangotuluka mwagwa inuyo. Koma ife tikuti yayi, muzindikire zimwe mukulakwa. Ngati mungamve, ngati muli mmakutu, musinthe. Pachifukwa icho tikuti, bambo Kambala, mwauze Amalawi kuti zimene munayankhula pa November ndi zimene zikuchitika lero zikufanana. Ndiye ndikutsireni khutu inu Atambala, Akapalani. Pali mawu ona kuti.